Nikongdang tajung salem, ibai Akashvani Kohima, 5 akur minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger Lipok Tushi. Tongti osangtem, Vice President Jagdeep Dhankhar-i Artificial Intelligence aser ChatGPT ajanga media inyakyim nung tetsükdaktsü lir ta ashi. Nagaland-i National Press Day munguogo aser NPSC Combined Technical Service Exam nung takok angur tenüng agütsüogo. Tang osang tapensa agütsür. Vice President Jagdeep Dhankhar-i yashi National Press Day New Delhi sentong nung jembidang Artificial Intelligence aser ChatGPT ajanga media inyakyim nung tetsükdaktsü alur ta ashi. Dhankhar-i sa ashiba agi, technology renloka aoba ajanga meimchirtem asoshi tebilemdangtsü kümogo aser technology meimchir amshitsü tenzükogo ta lemsatep. Pai sa ashiba agi, artificial intelligence ajanga media industry asoshi kanga tebilemtsü kümogo aser tanü putu nung journalism mapa asoshi kanga tasak kümogo ta shia liasü. Yashi India linük ajak nung National Press Day amungba den Nagaland nunga Press Club-i ayonga Kohima, Dimapur aser Mokokchung nung sentongtem agiogo. Kohima Press Club ajanga APO Conference Hall nung Media in the Era of Artificial Intelligence omen nung ajemdaker sentong agia liasü. Sentong nung jembidang Nagaland Page osang kaket zülur aser kibur Monalisa Changkijai artificial intelligence ya meimchir asoshi tembar tajung mesüra tsükchir ama lir ta ashi. Asenoki technology ji tajunglen mesüra tamajunglen amshitsü koka lir. Anungji technology ya amshishia tajunglen amshia teyari angutsü nükla yur amshidi ta ayongzük. Kasa sentong nung Kohima Press Club-i Moalemba Jamir nem Impact Journalism Award 2023 nüngu agütsü liasü aser ano journalist pezü nema fellowship certificates agütsü. Dimapur Press Club-i ayonga National Press Day amungdang Additional Commissioner CGST Sashiwabang tongti o jembir liasü. Sashiwabangi anogoshi taküm liba liru nung social media-i tongti shilem agiba indang rateta jembi. Pai sa ashiba agi artificial intelligence ya anütsü nok ama lir, saka artificial intelligence ajanga anogoshi mapa balala inyaktsü asoshi asenoki amshitsüla aser tamajunglen mamshitsü indanga lemsatepa liasü. Yashi Nagaland Public Service Commission, NPSC-i Combined Technical Service Examination, Medical and Allied 2023 tatidang agiba result agütsüogo. Iba tatidang ya Health and Family Welfare Department nung Medical Officers ana, Drugs Control Officer ka aser Pharmacist Grade 2 roker mapa atema tatidang agiba liasü. Kasa exam nung Directorate of Prisons asoshi Pharmacist Grade 2 ka atema agia liasü. Kong takok angur tenüngtem adoktsüogo. NPSC Secretary Nengsangmenla Imchen-i takok angurtem dang kari tanga iba mapa agitsü memulungi lirabang November 23 tashi nung non-acceptance shiti agütsütsü metetdaktsü. Ibai Akashvani Kohima, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News ajanga angatettsü. Civil Administration Work Division and Taxes Advisor Kudecho Khamo-i nüburtem tsüngda tali telongjem aser amalitep alitsü nüngdaker ta shia liasü. Yashi Phek District Chuzüphasa yimdak nung Main Water Reservoir aser Water Supply Inauguration sentong nung jembidang item o ya shia liasü. Advisor Khamo-i sa ashiba agi, toktepa aliba lima nung kati ka den tali meimtepa alitsü aser tsükchitep, raratep aser anemtepa samadaktsütsü merangtsüla aser yimjung aser tesünep asoshi ajaki terenlok bushitsüla ta lemsatepa liasü. Additional Secretary, School Education Department, Haizo Mero-i yashi Jalukie Government Higher Secondary School semdanga liasü. Secretary den sensaksemba mapang Jalukie Government Higher Secondary School Principal Asenla Pungen-i küm aika tesayur aser stafftem peria maliba ajanga school inyaksangshi nung tetsükdaktsü adokba metetdakja liasü. Principal-i sa Nagaland sorkar dang aser talisa Additional Secretary Shibai School semdanga liasü, pa dang item tebilemtsütem ya süoki ya agitsü atema mepishia liasü. Yashi nungi tenzüka, anogo 12 asoshi National Integration Tour atema Phek District, Ruzazo yimdak nungi yimdak lir 24 tashi apusua ogo. Iba ya Civil Outreach aser Civic Action sentong nung sendaktepa Assam Rifles Kohima-i ayongba mapa lir. National Integration Tour nung atenertemi chichiba Indian mulung sentsü bener temeim tepela, yimjung aser telongjem puroka jajatsü. Parnoki Prime Minister Museum, Qutub Minar, Parliament ki, Red Fort, Wagah Border aser Jallianwala Bagh tem semdangtsü. Yimdak lirtemi President aser Vice Chief of Army Staff tema tena senden amentsü. Yashi nungi tenzüka anogo 2 nü asoshi Indira Gandhi Stadium Kohima nung Nagaland Senior Open Athletics Championship küm 2023 tenzükogo. Iba sentong ya Nagaland Athletics Association-i ayongba sentong lir, kong asaya tapu balala 26 tashi lir. Item nung race, jump aser throws tem lir aser iba asayamong ya tebur aser tetsür ajaki shilem agitetba sentong lir. Osang tema, tongti osangtem ken lepshir. Vice President Jagdeep Dhankhar-i Artificial Intelligence aser ChatGPT ajanga media inyakyim nung tetsükdaktsü lir ta ashi. Nagaland-i National Press Day mungugo aser NPSC-i Combined Technical Service Exam nung takok angur tenüng adoktsüogo. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki tetsü tebu ken atenba angashitsü.